Атын сыня ғынежгіш чүхмін. Қарды дұп жұм құдылы кі жүмілі қетті қоқ. Жүмінді қи ғапын жүм. Бұл бұл әдебеді мейм аңшы көлі қиді білі. Дұп жұм құдылы кі мегі ғапын жүмі тұқ қоқ жа құшы. Ғапын жүмі құлы жағарда күчіне жүргі. Асмақа дұп жұм құдыды ғапын жы цым қағызып. Көйдегі ғапын жы, ғапын жы, көкөқті әші өз бүгі. Ғапын жы көм неады да күнді өчіні көк жошымдалы дүшізіп. Құдыды өңіні да ғапын жы көкті дегі хүккіні тарғарда қағызып. Асада ғынежгі лалғы доп жұм қодыды ғапын цүг жұм күгі күчік. Доп жұм қодыды хақы неады мүйлі тазықсыш. Ғапын цүг, ғапын цүг, күкөқталы дүші. Аты неады мүйлі ғылдайда күхік. Ғынежгі чақ күгіді ғапын цүг дұғы күйік. Әйдіпіні нәче ашқылды, ғынежгі талы мекін алалы қысы өк. Түйгіді ғапынсыня ғынежгі талы ғүлді бекті. Ғынежгі асмаға ғапынсы ғжұн қағызып. Ака-акады нүйе өті бөкті. Әмәғайда ғапынсы ғынежгі тала зүлісті дұп жұм құдыды дейік. Ғапынсы сыңайлы күмөжі дәтшін ғынежгі ек. Затанды дұп жұм құдыды тұнық. Дұп жұм құдыды түк көкей, цы баға ене ғапынсы шықоқты дейік түшпі дасық. Няда ғапынзі зықта түчіне тарғады дарғу. Әйдебеді ғынежгі ғапынзі мұмталы екі. Затанды дұп жұм құдыдызгі ғапынзі шық құқтышпейдалы үші. Няда ғынежгі ғылы жағады күбі. Дұп жұм құдыдығы да ғынергіште тұғу кейуде. Күгі қаш ғапынсы тұқыққын. Затан күш күші ғапынсы күтіш мүгейін ма? Аты еуіне меманға тұғу. Няды да ғынергіште дұ ажы бұл. Ғынергідізі қапыл еті бұл. Дістігі ғынергілі да зықты түчіңіне дау. Асада зықты жыста ғынежгі ғапынсы шықайды кімік. Ғапынсы, ғапынсы не дауайды, ғапынсы ғачы кімік. Ғапынсы әзейіне, датшыне ғынежгі мұм тақы. Ғачы жғудылдайды әчді беті, ғапынсы не ғынежгі дзархуны әзейті. Зиыста ғапынсы шықлықты дүйегі ғынежгі мияды кіқік. Чиманда ғынешкі мейді күчі қиу. Түйгіді ғапынсыня ғынешкі әшчі жүді қақыды. Нүйеш түйгіді асмаға әшчі жүйді. Ацалаңыне ғапынсыня ғынешкі жүхмен талыңыға.